Azul fell-awen, azul fell-awen imsefliden d-ismeḥsisen. Tanemmirt i Bel Media i ɣ-ifkan asawaḍ ad nehder ass-agi, bac nesɛa un message très important i le public. Le message de la part l'association Union des Kabyles du Canada akked l'édition Ténor, s yisem-iw aselway l'Union des Kabyles du Canada akked la responsable de l'édition Ténor Mexluf. Qbel ad iliɣ, qbel ad d-hedreɣ s yisem uselway, ad wen-d-hedreɣ, je préfère ad wen-d-hedreɣ en tant que père. Tamezwarut, nekk d ababat, s idisan-iw imawlan tiyemmatin. Donc, asawaḍ-inu i imawlan n warrac ad d-ittankaren dagi, bɣiɣ kan ad asen-d-iniɣ belli la deuxième édition, l'Arène Kabyle 2020, je pense que tesɛedda le message-ines avec le, ur d-qqareɣ ara un grand succès, mais c'est le message-nneɣ iɛedda avec toutes les participantes, les jeunes filles en Canada qui ont participé de l'événement-agi. Donc, le message-nneɣ déjà iɛedda, mais bɣiɣ ad t-id-nconfirmi avec le sentiment des parents, amek i ḥussen les parents, ad aɣ-d-fken le témoignage-nsen, amek i ḥussen s warraw-nsen i iparticipin i temzizelt-agi. En même temps, ad d-nger tiɣri i yimawlan n wiyaḍ, i temzizlin tiyaḍ, ad encouragin arraw-nsen, ad ten-id-ceggɛen ad participin di la troisième édition, ama dagi di Canada, ama di tigad d-yettprojeti di Marikan Mexluf, neɣ di Fransa. On encourage aussi ad s-nefk afud i wigad i organizin la première édition di Marikan. S-nini nahdi-ken s Rebbi belli aql-aɣ yid-wen. Tamusni-nneɣ ad wen-tt-id-nefk, tazmert-nneɣ ad wen-tt-nefk, nefka-yawen afud, nefka-yawen lkuraj, ama di Marikan, ama di Fransa, neɣ ar zdat di tmurt n Leqbayel. Aql-aɣ yid-wen syagi si Kanada, tamusni-nneɣ nekni ad wen-tt-id-nefk, ayen umi nezmer akk aql-aɣ yid-wen. Donc, ad d-nuɣal ar le témoignage imawlan tigad i participin dagi di temzizelt-agi, la deuxième édition 2020. Asawaḍ a weltma-tneɣ. Ṣaḥit a Mass Murad, azul fell-awen, ṣaḥit ɣef leɛraḍa-agi, bon, édition Ténor, Bel Media, smeḥt-iyi, akked Union des Kabyles de Montréal. Donc, nekkini d yemma-s, la deuxième dauphine, Rima. Je l'ai encouragée à participer, c'est pour promouvoir la culture kabyle. En même temps, ilaq arraw-nneɣ, la génération qui d-yettenkaren ad issinen mliḥ la culture kabyle. Ɣas akken aql-aɣ di Marikan Ugafa, ameɛna taqbaylit-nneɣ ur tt-nettu ara. Donc, nekkini, j'encourage les parents ad ǧǧen yessi-tsen parce que c'est un événement yelha mliḥ pour promouvoir la culture kabyle, comme je viens juste de le dire. Donc, je remercie akk les organisateurs qui ont contribué à la deuxième édition de l'Arène Kabyle du Canada. Que ce soit les bénévoles, que ce soit les responsables, les chanteurs, les médias, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Axaṭer nekkni s Leqbayel neḥwaǧ mliḥ la culture-nneɣ. Partout anda ma nella, ilaq taqbaylit ur tt-nettu ara. Personnellement, nekkini ma yaw, smeḥt-iyi, ma yawiɣ arraw ar tmurt, qqareɣ-asen ili-ken kan am akken i dagi i tzedɣem, am akken dagi i nezdeɣ. Am tmurt kan, tibexsisin, amar isemmaḍen, tout ce qui concerne la culture kabyle. Donc, voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ayen din ɣef leɛraḍa-agi. Ṣaḥit, mačči yiwet n la reine kan i yellan, toutes les filles qui ont participé, elles sont toutes des reines. Sauf que on était obligé ad nesbeggen tlata. Mais ça veut pas dire les autres, elles sont pas des reines. Akk les filles, elles sont toutes des reines. Voilà. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad fkeɣ asawaḍ i Massa Kahina. Qbel ad nefk asawaḍ i Massa Kahina, bɣiɣ ad m-d-fkeɣ yiwen usteqsi, xaṭer kemmini, nessen-ikem, tessawleḍ-d di tilifu, tessawleḍ-iyi-d i nekkini di tilifu, nqeṣṣer di tilifu. Ẓriɣ belli d tameṭṭut, yeɛni, ttḥezziben aṭas, ttḥezziben aṭas i ttrebga, tettḥezzib mliḥ i ttrebga n warraw-im, nqeṣṣer mliḥ. Non seulement tencouragiḍ yelli-m ad tparticipi, mais truḥeḍ-d txedmeḍ bénévole, tuzzleḍ, yeɛni bɣiɣ ad m-d-steqsiɣ kan. D acu d aɣbel-im ameqqran, acu kem-immotivin, yeɛni acu, amek armi, ayɣer teḥṭiṭreḍ bac yelli-m ad tettekki? Ayɣer teḥṭiṭreḍ ɣef wacu? Axaṭer concours-agi La Reine Kabyle, c'est original. La première fois ki nesla le concours La Reine Kabyle. Donc ça m'a interpellée. J'ai assisté l'année passée, j'ai vu que c'est merveilleux d acu txedmem. Donc c'est encourageant. En même temps, tullas-agi, lǧil-agi, bon, la génération-agi tissin la culture kabyle. Umbeɛd, ça m'a interpellée. Nniɣ-as, bon, c'est original, je vais pousser ma fille ad tissin la culture kabyle, en même temps, encourager les mamans, les parents à ad ǧǧen yessi-tsen ad participent i le concours-agi, parce qu'il y a le respect, il y a le ḥerma, il y a le sens de l'organisation, l'estime de soi. Tullas, l'estime de soi, c'est-à-dire les ciṭṭaḥ. En même temps, ad issinent la culture kabyle, comment ça se passe dans notre culture, dans tous les domaines, que ce soit, voilà, les traditions, comment faire, tout ça, ça contribue à promouvoir la culture kabyle. Amek i tḥusseḍ mi terbeḥ yelli-m? Amek ḥusseɣ mi rebḥeɣ yelli-w? Terbeḥ, elle est troisième fille, troisième reine kabyle du Canada. Je suis fière d'elle. Et s-iniɣ tanemmirt akk i les organisateurs, tanemmirt i wid ad ivuṭan fell-as. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est encourageant. Leɛquba ar tiyaḍ-nni, je tiens vraiment à préciser, akk les filles qui ont participé à ce concours, elles sont toutes des reines. Ça veut pas dire juste les trois-agi. Voilà. Ṣaḥḥit, tanemmirt-nwen. Ad fkeɣ asawaḍ i Massa Kahina. Tanemmirt-im, wagi d lferḥ-nneɣ nekkni s l'association. Ma nettwali imawlan akkagi ferḥen, ils ont réalisé un petit peu ciṭṭaḥ lebɣi-nsen. Wagi d rrbeḥ-nneɣ, mačči d asurdi, mačči d ayen nniḍen. Tura ad nuɣal ar Massa Kahina. Nessen-itt déjà seg usɛeddan tella bénévole, tɛawen-aneɣ. Tefka-d yiwet n yelli-s, Liza, tparticipi. Aseggas-agi terna-d yelli-s tayeḍ, Sonia, daɣen tparticipi, atan terbeḥ. Acu, amek i tettḥassaḍ a Massa Kahina? C'est sûr, nekkini ferḥeɣ, ferḥeɣ aṭas, aṭas imi i tɛedda yelli, c'est sûr. Ttmenniɣ-t akk i teqcicin nniḍen, bien sûr. Nekkini, pour moi, elles sont toutes des reines, am akken d-tenna Jeǧǧiga deg wawal-is. Et puis, nekkini, ce qui m'a poussée, nekkni mazal nettabaɛ, nekkni imawlan-nneɣ ar tura d acu ɣ-d-qqaren, am akken d-iqqar, am d-yenna Mexluf Lina, yenna-d ilaq ad neqqar hemma hemma, nekkni imawlan-nneɣ ar tura, ar ass-agi, nekkini zewǧeɣ, sɛiɣ tlata teqcicin s wergaz-iw, s uxxam-iw, atan dagi wergaz-iw yella le témoin, yemma à distance, s lebɛed, zeɛma ay d-tweṣṣi, tettweṣṣi-yi-d d acu, zeɛma ɣef yessi, tettweṣṣi-d ɣef axxam, tettweṣṣi-d zeɛma ɣef argaz, tettweṣṣi-d ɣef kullec, ɣef leḥbab, ɣef amek ad nelḥu dagi di tmurt-agi, xas newweḍ-d ar dagi ɣer Kanada, ilaq ara ad neǧǧ leɛwayed-nneɣ, ilaq ad njer abrid i ɣ-d-fkant tyemmatin-nneɣ, i tyessitin-nneɣ, i warraw-nneɣ, i dderya n dderya-nneɣ, ncallah, ncallah d abrid ay idumen, ncallah. Donc, nekkini, c'est ça, d ayagi bɣiɣ ad d-iniɣ, bɣiɣ ad iniɣ i teqcicin-agi i d-ttṛebban dagi, neɣ i d-ikkren dagi, ad t-encouragiɣ s waṭas, soit ad ruḥent ma yella mecṭuḥit, ad ruḥent ad ɣrent taqbaylit, neɣ ad ruḥent ad participint à les événements akka am igad-agi-nni ixeddmen dagi di Kanada. Donc, d annect-agi i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Ad kem-seqsiɣ a Massa Kahina. Oui. Ad twaliɣ d yessi-m tucbiḥin, Allah ibarek. Iselmek, ṣaḥit. Ad twaliɣ heddert taqbaylit taqurant, ladɣa la première dauphine tekkat taqbaylit, s tiniḍ d tamsedrart, ur s-teqqareḍ ara yakk di Longueuil i tezdeɣ. Amek armi, yeɛni, terruysiḍ akkagi d yessi-m heddert akka s teqbaylit? Nekkini, c'est sûr, nhedder-asen s teqbaylit deg uxxam, c'est sûr. Akka, des fois, ttarran-d ciṭuḥ s trumit, twalaḍ, ma d-tawiḍ arraw-ik meẓẓiyit, ttɣaman ciṭuḥ deg uxxam, aṭas di berra, aṭas di lakul. Donc, am akken sɛan l'habitude ad ttarran s trumit, mais quand même, ssnen ad mmeslayen yid-neɣ, fehmen surtout ayen i nebɣa ad sen-nini. Nekkni nettaɛraḍ ad ṭṭfen ciṭuḥ di tmeslayt-agi-nneɣ, i wakken ur sen-tettruḥ ara. Ncallah, ncallah, voilà, ncallah ur tettruḥ ara, ur tettdispari ara deg imawen-nsent. Ad hedren taqbaylit, i wakken ma ruḥen ar tmurt, ad hedren akked imawlan-nneɣ, akked la famille, akked Iqbayliyen, tuddar, ad ffɣent ur ttneḥcament ara, voilà. Parce que ẓriɣ aṭas n llufanat i yettruḥun ar tmurt, neɣ tiqcicin akka tilemẓiyin ur ssin ara ad hedrent taqbaylit. Ad ttkessifent ciṭuḥ, ad ttsetḥint. Zeɛma ma la was-t-ihedṛen, ma la was-d-innan awal neɣ lḥaǧa, ma ur zmirent ad hedrent, yettuɣal-asent d leḥya. Donc, c'est pour ça, ala sen-neqqar, ilaq ad thedrem taqbaylit, ad ten-nettenkuraji bac ad hedren taqbaylit. Je sais que c'est difficile, axaṭer nekk, am akken i d-nniɣ, la plupart du temps, di lakul i sɛeddayen, di berra. Donc, deg uxxam ad d-awḍen ad ččen, ad ɣren, wid ad xemmen, dɣa atan yeɣli ṭṭlam ṭṭsen. Ciṭuḥ le week-end-nni, twalaḍ dagini ad nettazzal, ad nettazzal. Mais on essaye toujours, on essaye toujours ad ten-id-nerr ar ubrid-nneɣ, ad lḥun deg ubrid-nneɣ, u ad ṭṭfen di tjaddit n teqbaylit, n leɛwayed-nneɣ. Nekkni imawlan-nneɣ, am akken i wen-d-nniɣ, ttweṣṣin-aɣ, u mazal aɣ ttweṣṣin, nekkni ad nettweṣṣi dderya-nneɣ. Nekkini toujours yessi, sɛiɣ tlata teḥdayin, qqareɣ-asent toujours, smektayeɣ-tent-id, nekkini yemma, aql-i acḥal di leɛmer-iw, sɛiɣ 43 sna, donc, qqareɣ-as nekkini, atan 43 sna, sɛiɣ-kent-id, aql-i beɛdeɣ ɣef yemma, baba ad t-yerḥem Rebbi yemmut. Yemma, atmaten-iw, surtout yemma, daymen ad aɣ-d-tewṣi mbaɛid, ad aɣ-d-thedder mbaɛid, ɣur-wat akka, ɣur-wat akka, ɣur-wat akka. Akken i tettweṣṣi daɣ yessi, kif kif, ma ruḥent ar dihin, neɣ ma llant dagi, tamɣart-iw kif kif. Donc, ad profitiɣ ad sen-ssiwḍeɣ akk sslam d aḥmayan i la famille Mesɛudi, la famille Laïdi, i yellan di Zubga, i Leqbayel en général. Donc, voilà, ad wen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-nwen. Ladɣa, ad d-rnuɣ deg wawal-im, Massa, deg wawal-nkent. D wagi d le rôle, justement, les mouvements associatifs. Neẓra imawlan, tettémoigniḍ-d belli kiwar, arraw-nneɣ ttilin di la garde du amur ameqqran neɣ di lakul. Iwar dagi, nettwali iwar, ur zmireɣ ara ad wteɣ, yeɛni, deg imawlan, arraw-nsen ur heddren ara taqbaylit, d tarumit kan ara heddren, ur zmireɣ ara, mi lliɣ di tmurt kkateɣ deg-sen. Mais mi akka d-wwḍeɣ ɣer dagi, ttwaliɣ ur zmireɣ ara ad wteɣ deg-sen. Justement, c'est ça le rôle des associations, d wagi d le rôle-nneɣ. Meɛna, acu ara sen-d-iniɣ i le public? Nekkni, ma tɛawnem-aneɣ, ma yella on reçoit de bons encouragements, on peut recevoir des critiques constructives. C'est pas grave, nekkni nebɣa les critiques, ma ɣ-d-yekritiki yiwen, bac ad neḥfeḍ, nekkni ur nessin ara. Nessin ara, d imesdurar, nusa-d si tmurt, ulac win d-ikkren issen. Ma nxeddem seg wulawen-nneɣ, ma yella yusa-d yiwen i d-ikritiki, bac nḥemmel les critiques bac ad nissin. A wi d-yufan, ma yella win iwalan lḥaǧa txuṣṣ neɣ ḥaǧa, ad ɣ-t-id-yini, i d-issiwel ar numéro-nni ssnen-t akk, atan, isem-is, ad témoignin wigad i yi-d-issawlen, ferḥeɣ ma yi-d-issawel yiwen i yi-d-ikritiki bac ad ḥefḍeɣ, oui. Umeɛna, ma yella les critiques aɣ-is-découragin, ma yella nedécouraji, nefcel, anwa ixesren? Ma xesrent les associations, ulac les associations, ulac le mouvement associatif. La situation-agi i nella avec ayen akka i d-ḥki akkagi Massa Kahina, donc nexser yakk. Donc nekkni, aql-aɣ c'est des bénévoles, neǧǧa arraw-nneɣ, neǧǧa lecɣal-nneɣ, di Canada, teẓram combien que ça coûte le temps. Ça coûte très cher le temps, donc on donne de notre temps, on donne de notre énergie pour la promotion de notre identité, de notre kabylité, dagi, ma yella tɛawnem-aneɣ, ben, nekkni nesɛa lkuraj, ad aɣ-d-ternum lkuraj ad nexdem. Mais ma yella s wayen nniḍen, ma yella tesfeclem-aneɣ, atan ad neḥbes, anwa ixesren, texser teqbaylit, nexser yakk lliɣ. On vous demande des encouragements, on vous demande des soutiens. Am imawlan-agi, je leur rends hommage, j'ai toujours rendu hommage i imawlan i d-iceggɛen arraw-nsen. I Murad, argaz-im i yellan dagi, atan yedda-d, yewwi-k-id, meɛna yessetḥa ad iddu ad ihder, yugi asawaḍ-agi. Donc, je rends hommage aussi le public, le public chaleureux i d-yusan samedi-agi iɛeddan, yeɛṭi ṣṣeḥḥa, et ils ont bien soutenu, je rends hommage. Nɣelḍ akk-lli, hedreɣ-d le samedi, cekkreɣ-d akk-lli, j'ai remercié tout le monde, ḥaca les médias, remarquez les remerciements yakk-lli, ur d-seddaɣ ara les médias, c'est une erreur, ala Rebbi, ur nɣelḍ ara. Je remercie les médias i d-yusan yakk akken ma llant. Yal yiwet s yisem-is, ama d Tamazɣa TV Monde, ama d Bell Media, ama Taqbaylit TV, taddart-nneɣ. Dɣa, ad s-iniɣ tanemmirt tameqqrant i TQ5 i ɣ-d-iceggɛen tlata les techniciens. Ad s-iniɣ daɣen un remerciement particulier i yiwet la radio, non seulement texdem-aneɣ la pub, la publié akked-neɣ, non seulement ça, je témoigne, Rosa Radio TV, i iɛawzen yid-i toute la nuit, tɛawen-iyi xedem le contrat de sponsoring, toute la nuit, nekk yid-s ad nxeddem toute la nuit, je témoigne, franchement, le soutien i d aɣ-texdem pendant, il a été derrière nous pendant un mois, tettɛawan, ama s les conseils-ines, ama s les partages-ines. Un grand merci pour Rosa Radio TV, particulier, tanemmirt-im tameqqrant. Je m'incline, respect, un grand respect, tameṭṭut azal-is meqqar, ixeddmen ɣef teqbaylit, i yettɛawanen akk inaẓuren i teqbaylit, tanemmirt-im. Ad s-iniɣ daɣen merci i Siham, i yenkadren yakk tullas-agi. Merci i bab n wexxam-agi, i ɣ-ildin tawwurt-is seg wass amezwaru, acḥal ayagi dagi ara nettnejmaɛ, dagi ara nxeddem baṭel, ula d duru, Yaser akked Ɛumar, Café Carrefour, axxam-agi-ines ildi-aneɣ, ṣafi cehrayen-agi daɣ ildi axxam-is, ad as-iniɣ Café Carrefour, merci beaucoup, tanemmirt-ik, merci pour tous les sponsors, yakk yal yiwen s yisem-is, atnan di l'affiche, ad asen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad ssiwleɣ i Leqbayel i merra, ad xedmen affaire avec nos sponsors i d aɣ-iɛawnen, i ixeddmen, i iɛawnen l'événement-agi, i yettɛawanen yakk taqbaylit.